Ne deymiz? Hámmege raxmet kelgenińiz ushın. Salamatlıq tileymiz. Tileklerińiz qabıl bolsın. Tileklerimizdi toqtatpaymız, dawam ettiremiz. Endigi tilegimizdi jáne de usınday saltanatlı jaslar toyınıń sebepshisi, qala berse, appaq lipas kiyingen gózzal kelinshek Dilnazdan tileklerimizdi dawam ettirsek. Kelinshekler kele bersin elime, bul muqaddes qaraqalpaq jerime. Toyıń qutlı bolsın, gózzal kelinshek, kelin boldıń Alpamıslar eline. Bir ájayıp qol shapalaqlar menen tilekti Dilnaz dawam ettiredi. Búgin bizlerdiń quwanıshlı kúnimizge jıynalǵanıńız ushın hámmeńizge raxmet aytaman. Quda qálese, sizlerdiń úyińizde de usınday toylar bolsın, jaqsı kúnlerdi kórisiw nesip etsin. Quda qálese, men hám jańa ómirimdi baslap atırman. Quda qálese, taza shańaraqqa jeńil, bereket, baxıt penen kirip barǵayman. Quda qálese, shaqqan kelin bolıw nesip etkey. Quda qálese, háreket etemen. Hámmeńizge raxmet. Qol shapalaqqa arzıytuǵın tilekler. Tileklerińiz qabıl bolsın. Kóterip atırǵan shańaraǵıńız bálent bolsın. Alpamıstay ullı, Gúlparshınday qızlı bolıw nesip etsin. Sonıń menen bir qatarda paytaxtımızda, derlik respublikamızda kópshilik toylarımızdı usınday shıraylı hám sıpatlı túsirip atırǵan Qudrat media studiyası jámááti atınan, kúni menen xızmette bolǵan kórkem óner tarawı qız-jigitleri atınan, qala berse, dostım Berdaq ekewimizdiń de atımızdan sizlerdi qutlıqlaymız. Ilayım juldızlarıńız jarasıp, juplıǵıńız máńgi bolsın. Minekey, qádirli doslar, jas jubaylar da kelgen aǵayin-tuwısqanlarǵa ózleriniń tileklerin bildirdi. Endi jas jubaylarımızdı ortamızǵa mirát etemiz. Bárshe-bárshelerińizge toyxanamızda ájayıp saz-sáwbetlerimiz sizler ushın boladı, marhamat. Áziz doslar, endi bir qosıǵımız boladı, sonda jezdesi Shagar Mafiyanıń atınan deydi, marhamat, bir qazaqsha. Jáne de juwaplasar. Shagar Mafiya jezdesi, marhamat, eń sońǵı qosıqlar. Jezdesi Shagar Mafiya qutlıqlaydı, marhamat. Jezdesi Shagar Mafiyanıń húrmetine, marhamat. Sonıń menen búgingi toyımızdıń saz-sáwletlerine juwmaq jasaymız. Endigi toylarda kóriskenshe qol ushı saw-salamat bolıń dep, kelin-kúyewlerdi saz-sáwletler menen shıǵarıp salayıq, doslar.